Alhamdulillah, medali pesanan dari Pondok Pesantren Al Badrul Falah Ploso Kediri sudah selesai. Ini pondoknya punyai Lailatul Badriyah Buli Gus Kausar. Nah, ini medali ETSA dicat manual. Nah, ini warnanya juga istimewa. Ini bukan pakai stiker ya, jadi ini dicat manual. Pengerjaannya juga rapi, cepat. Nah, ini istimewa. Ini sudah selesai QC, tinggal pengiriman langsung meluncur ke Ploso Kediri.